Han deuk aneuk tanyoe, bang. Hana deuk aneuk tanyoe meunyoe han tacok péng 200, ha. Hana maté ceukang awak inong tanyoe meunyoe hana cok péng 200, ha. Bahwa rambut yang Allah titipkan kepada kalian itu adalah aurat bagi kalian yang haram kalian nampakkan selain kepada suami kalian sendiri. Makanya kakak-kakak lôn tuan ban bandum tôb ulée awak nyoe lagée-lagée malam nyoe jok kalon kon lagak-lagak awak nyoe lagak-lagak, ai kalon keu lagak-lagak ai malam nyoe. Malam nyoe. Teungoh beungoh lagée nini pelet lom i luwa. Meugeureupeuek. Ka jeuet ka sadar keu kak biôh kak, tanyoe umu ka tuha-tuha makcik. Oh, jok keu peurati. Kon meulagak ôk saboh lôn nyan nyang hireuen lôn. Tabuka ulée lagak oke lah tapeugah nyoe lagée jumpung padi. Boh gutée lagée boh ceumeucot ateueh nyan. Beurani buka la ilaha illallah. Tôb ulée banyoe ha, tôb. Alah lôn teungku dak kubuka that ulée seuwarok lôn keu lôn teungku lôn ka tuha teungku ôk ka abéh putéh dak kubuka dak teungku seuwarok. Iji gét nyoe makcik, nyang putéh ôk, nyang putéh ôk magalak. Iya kan iji, iji meunurot tipe dak peue ha. Awak nyoe nyang ka putéh-putéh ôk, buka ulée, beusilai-layeue kamoe marok bak awak nyoe bak awai lom. Aséng dong. Hai tema, iji na tipe nya. Geunya ji. Oh. Jih na ram 4, na ram 6, na ram 8, na ram 12. Ya, tipe-tipe. Tôb ulée awak nyoe. Bahwa rambut yang Allah titipkan kepada kalian itu adalah aurat bagi kalian yang haram kalian nampakkan selain kepada suami kalian sendiri. Makanya kakak-kakak lôn tuan ban bandum tôb ulée awak nyoe lagée-lagée malam nyoe jok kalon kon lagak-lagak awak nyoe lagak-lagak, ai kalon keu lagak-lagak ai malam nyoe. Malam nyoe. Teungoh beungoh lagée nini pelet lom i luwa. Meugeureupeuek. Ka jeuet ka sadar keu kak biôh kak, tanyoe umu ka tuha-tuha makcik. Oh, jok keu peurati. Kon meulagak ôk saboh lôn nyan nyang hireuen lôn. Tabuka ulée lagak oke lah tapeugah nyoe lagée jumpung padi. Boh gutée lagée boh ceumeucot ateueh nyan. Beurani buka la ilaha illallah. Tôb ulée banyoe ha, tôb. Alah lôn teungku dak kubuka that ulée seuwarok lôn keu lôn teungku lôn ka tuha teungku ôk ka abéh putéh dak kubuka dak teungku seuwarok. Iji gét nyoe makcik, nyang putéh ôk, nyang putéh ôk magalak. Iya kan iji, iji meunurot tipe dak peue ha. Awak nyoe nyang ka putéh-putéh ôk, buka ulée, beusilai-layeue kamoe marok bak awak nyoe bak awai lom. Aséng dong. Hai tema, iji na tipe nya. Geunya ji. Oh. Jih na ram 4, na ram 6, na ram 8, na ram 12. Ya, tipe-tipe. Tôb ulée awak nyoe. Tanyoe lam nuraka teungoh geunyoe, bang. Pernah awak nyoe nonton filem Tom and Jerry? Ah, nyang keu lagée nyan. Mia cuba kalon na maté-maté mia. Dipok pintoe lipéh lileh gét lom. Nyang keu lagée nyan nuraka nyoe. Icok lé mi lé tikoh hapalé dipéh ciek ditubiet per. Gét lom. Iculok bom dek mia lé mia lam mumpung tikoh. Tikoh dicok bom ai peuduek i likot mi. Beureutoh bom meusiwak beuneung hana tinggai bak mi watée nyan. Hitam, gigoe, luroh, tuleueng, meutabu, gét lom. Lagée nyoe keuh lam nuraka. Maka nonton Tom and Jerry ngon lakoe tanyoe peugah bak nyang keu lagée nyan tanyoe teungoh ayah hai. Lam nuraka ngon hana maté-maté. Hana lé maté lam nuraka sebab maté kama. Nyan. Jok keu tanyong bak gurée-gurée tanyoe lagée nyan. Jadi ureueng inong bunoe culup di. Krik di culup di, culup di, krik di, culup di, krik di, krik di, culup di. Nyang keu lagée nyan. Tanpa sedetik pun berhenti malaikat mengazabnya, ibu kakak lôn ban bandum. Watée geutron Nabi keunoe u bumoe kota Mekah, diceritakan hal ini kepada Fatimah. Fatimah ban geudeungoe nyoe, ban geudeungoe nyoe. Hana dite Fatimah watée nyan tijoh ie mata Fatimah. Bertanya kepada ayahnya, "Ayah, Siapakah wanita ini, Ayah? Sedemikian rupanya Allah mengazabnya. Apa amal keburukan yang dia lakukan, Ayah?" "Nak, itulah bagian daripada azab yang Allah nampakkan kepada ayahmu ini, Nak. Nyan keuh nyan bagian adeueb, Nuk, nyang Allah peudeuh bak ulôn. Nyan gambaran adeueb bagi sidroe ureuëng inong yang suka membuka auratnya berupa tutup kepalanya dan menampakkan rambutnya kepada yang bukan mahramnya." Nyoe kakak-kakak lôn tuan ban bandum, kon biôk desya awak nyoe buka ulée, ha. Tapi tanyoe nyang buka ulée tiep uroe na pernah meurasa meudesya, kakak? Tidak. Seolah-olah buka ulée ka jeuet keu hai nyang biasa bagi tanyoe. Maka sadarlah, kakak. Kamoe di lapang, oh, Teungku Su'uem, ina Teungku Su'uem, Teungku. Kakak, macé, ribuan kali lebih panas di akhirat nanti dibandingkan di lapang, oh. Tôb ulée awak nyoe. Hana meutôb ulée, Teungku, kulét umpang peuék teuh nyan. Tôb. Nyang nyan tôb. Nyang mantong tinggai rumoh tuan tanyoe beuingat deh, oh abang, beuingat deh. Meunyoe takalon inong tanyoe seumayang, tuan inong tanyoe seumayang, tuan agam tanyoe seumayang, kak inong tanyoe seumayang, tanyoe sidroe nyang hana seumayang paksa droe seumayang. Bék gara-gara tanyoe itron laknat rumoh gob, ah, tanyoe ureuëng meunumpang nan, ureuëng meunumpang, beuna nyang kong gura buet na. Angkeu rak-rak leuh man arit tanyoe. Nyang meunumpang nan seumayang tanyoe. Hana carông lôn seumayang pagi Teungku pingkui-pingkui dong ilée dandang, ah. Asai kane dong seumayang, bang, seumayang. Seumayang awak nyoe. Kita jangan mengkambinghitamkan orang lain nantinya. Nyoe biasa nyoe tapeukambing hitam gob laén lakée meuáh, bang, kakak. Nyoe malam nyoe kon lôn peubiet-ubiet desya kon. Tanyoe biasa meunyoe gasanggong padé, meugeusong padé, tapeutudôh ureuëng nyang lahé aneuëk hana mupak yah. Meusti gara-gara tijih nyoe. Di ateueh. Ipeumanoe di ateueh, ilée ié keunoe laknat geutanyoe. Kon ureuëng nyan teubeutôi mantong nyang undang laknat, ureuëng pula padé ya, oh, cit. Rayeuk nyang undang ureuëng pula padé ya dibandingkan nyang jih. Desya tinggai seumayang nyoe, bang, saboh watée, bang, tatinggai seumayang lebih besar dosanya dibandingkan 30 kali berzina. Kon biôk desya tinggai seumayang, ha. Kemudian geukheun lé malaikat Jibril watée nyan, "Muhammad, nyoe Jibril, ureuëng nyang hana seumayang, ah, Muhammad, kon watée dipajoh makanan, ah, Muhammad, makanan, ah, dilaknat lé Muhammad." Cuman tanyoe geutôb pandangan, peundengaran tanyoe lé Allah ateueh tadeungoe su makanan. Sayang mantong Tuhan keu tanyoe. Kalau teudeungoe tanyoe su na bu di marit, su pamanok di marit, su kacang nyang teungoh tapajoh di marit, maté deuk ureuëng hana seumayang. Ai tijeuet pajoh. Lagée nyan tapajoh bu, bu ikheun bak tanyoe peue? Wahai musoh Allah, gata tapajoh nikmat Allah, tapi hantom tatunaikan keuwajiban gata sebagai hamba Allah. Seumoga laknat Allah ateueh gata. Man saboh reugam padit neuk bu, nyan nyang ikheun, tatijeuet pajoh bu lom. Ramé deh meugotong royong ikheun. Tajieb ié, ié pih disurak. Tapajoh limbek, limbek pih nyan ikheun. Tapajoh aneuëk drien, aneuëk drien nyan ikheun. Maté deuk. Allah sayang mantong keu tanyoe, bang. Geutôb pendengaran kita di bidang su makanan agar kita memperbaiki diri untuk, yaitu bertaubat kepada Allah. Geutamah lom, geutamah lom lé malaikat Jibril, "Muhammad, na lôn tuan Jibril, ureuëng nyang hana seumayang Muhammad, meunyoe sakét jih Muhammad, hana hak ureuëng muslim nyang laén jak kalon jih sakét." Bukankah saboh peundapat peugah huköm jak kalon ureuëng sakét nyoe, bang, fardu kifayah? Nyoe meunyoe di lapang nyoe, bang, na ureuëng sakét sidroe, meusidroe hana soe jak kalon, ban saboh gampông lapang tanyoe meudesya. Desya tanyoe. Tapi meunyoe nyang sakét nyan hana seumayang, sakét, meusidroe hana soe jak kalon, meusidroe teuma hana meudesya. Nyan teuma leubeh ureuëng hana seumayang. Nyang mantong tinggai rumoh tuan tanyoe beuingat deh, oh abang, beuingat deh. Meunyoe takalon inong tanyoe seumayang, tuan inong tanyoe seumayang, tuan agam tanyoe seumayang, kak inong tanyoe seumayang, tanyoe sidroe nyang hana seumayang paksa droe seumayang. Bék gara-gara tanyoe itron laknat rumoh gob, ah, tanyoe ureuëng meunumpang nan, ureuëng meunumpang, ah, beuna nyang kong gura buet na. Angkeu rak-rak leuh man arit tanyoe. Nyang meunumpang nan seumayang tanyoe. Hana carông lôn seumayang pagi Teungku pingkui-pingkui dong ilée dandang, ah. Asai kane dong seumayang, bang, seumayang. Seumayang awak nyoe. Kita jangan mengkambinghitamkan orang lain nantinya. Nyoe biasa nyoe tapeukaméng itam gob laén lakée meuáh bang kakak. Nyoe malam nyoe kon lôn peuubit-ubit desya kon. Tanyoe biasa meunyoe gasanggong padé, meugeusong padé, tapeutudôh ureuëng nyang lahé aneuëk hana mupat yah. Miseue gara-gara jih nyoe. Di ateueh. Ipeumanoe di ateueh, ilée ié keunoe laknat geutanyoe. Kon ureuëng nyan seubeutôi mantong nyang undang laknat, ureuëng pula padé nyan óh cit. Rayeuk nyang undang ureuëng pula padé nyan dibandéng kayang jih. Desya tinggai sumbayang nyoe bang, saboh watée bang tatinggai sumbayang, lebih besar dosanya dibandingkan 30 kali berzina. Kon biôk desya tinggai sumbayang ha. Kemudian geukheun lé malaikat Jibril watée nyan, "Muhammad, nyoe Jibril, ureuëng nyang hana sumbayang, ha Muhammad, kon watée dipajoh makanan, ha Muhammad, makanan na dilaknat lé Muhammad." Cuman tanyoe geutôb pandangan, peundengaran tanyoe lé Allah ateueh tadeungoe su makanan. Sayang mantong Tuhan keu tanyoe. Kalau teudeungoe tanyoe su na bu di marit, su pamanok di marit, su kacang nyang teungoh tapajoh di marit, maté deuk ureuëng hana sumbayang. Ai tijeuet pajoh. Lagée nyan tapajoh bu, bu ikheun bak tanyoe peue? Wahai musoh Allah, gata tapajoh nikmat Allah, tapi hantom tatunaikan keuwajiban gata sebagai hamba Allah. Seumoga laknat Allah ateueh gata. Man saboh reugam padit neuk bu, nyan nyang ikheun, tatijeuet pajoh bu lom. Ramé deh meugotong royong ikheun. Tajép ié, ié pih disurak. Tapajoh limbek, limbek pih nyan ikheun. Tapajoh aneuëk drien, aneuëk drien nyan ikheun. Maté deuk. Allah sayang mantong keu tanyoe bang. Geutôb pendengaran kita di bidang su makanan agar kita memperbaiki diri untuk yaitu bertaubat kepada Allah. Geutamah lom, geutamah lom lé malaikat Jibril, "Muhammad." "Na lôn tuan Jibril." "Ureuëng nyang hana sumbayang Muhammad, meunyoe sakét jih Muhammad, hana hak ureuëng muslim nyang laén jak kalon jih sakét." Bukankah saboh peundapat peugah huköm jak kalon ureuëng sakét nyoe bang fardu kifayah? Nyoe meunyoe di lapang nyoe bang na ureuëng sakét sidroe, meusidroe hana soe jak kalon, ban saboh gampông lapang tanyoe meudesya. Desya tanyoe. Tapi meunyoe nyang sakét nyan hana sumbayang, sakét, meusidroe hana soe jak kalon, meusidroe teuma hana meudesya. Nyan teuma leubeh ureuëng hana sumbayang. Ka tuléh keu peutanyaan Mungkar Nangkir beuleungkap ngon jawaban ni. Maka peue yah? Na tuyah apa untuk persiapan laén dak keadaan nyoe? Kadang lé oh singoh. Tuléh lé aneuk tanyoe, nyoe yah. Tanyoe ka tameuapai. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." Tanyong, "Man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Nyoe tanyong, "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." "Wa ma dinuka?" "Al-Islamu dini." "Wa ma ikhwanuka?" "Muslimin wal muslimat ikhwani." Oh, nyoe pertanyaan ni. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Berarti Allahu Rabbi. Nyoe tanyong teungoh, "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Meugawang-gawang tanyoe na. Perawat atau gantoe impus. Ijeungeuk keu lé perawat nyoe pakon macut nyoe. Nyoe tanyong, "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." Cut. Keu lé perawat cut, cut mengucap-ngucap, cut, cut mengucap. Mengucap tangkurak kah deungon kumeuapai? Umpama. Dak meukuboh ibabah tapai, bang. Kalau hana amal ibadah, tetap tidak akan sampai kita dapat menjawabnya nanti ketika sampai di alam barzakh. "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Nyang jaweueb, "Allahu Rabbi," amal sumayang. Maka sumayang bék bang tinggai, bang. Seurayeuk apapun desya nyang teungoh tapeubuet, bang, sumayang bék tinggai. Sebesar apapun kesalahan yang sedang kita lakukan, sumayang kakak bék awak nyoe tinggai. Lé mantong galak maksiat teungku, sumayang bék tinggai, tanyoe udeb beuadé dong. Ka hai tatinggai maksiat, sumayang peue pasai tatinggai. Beuadé dong udeb maka jeuet na. Lé mantong galak cok ata gob teungku paki, ata gob cok ju. Sumayang bék tinggai. Lé mantong galak mupat bagi teungku, mupat-mupat ju. Sumayang bék tinggai. Majeuet lagée nyan teungku, dah hana jeuet dak paki kukheun. Nyoe kon makna lôn peugah malam nyoe, nyoe meuticok ata gob jeuet kon. Nyang le su peugah malam nyoe seumayang bèk tinggai. Nyang cok ata gob that desya. Mana kupeugah that bèk nyan awak nyoe karat. Ya, nyan jih. Nyoe nyang cok ata gob that desya. Nyang kheun keu gob that desya. Ilôn nyang keuneuk peugah malam nyoe seumayang bèk tinggai. Nyan. Teungoh tapeuplueng kaméng gob lam tamah, ha. Kaméng dua tanyoe tagulam. Teudeungoe su azan bak meuseujid, ikat lé kaméng beugèt-gèt nyan. Peugah bak ngon tanyoe, seumayang tanyoe lé. Seumayang, mak seumayang. Nyoe kaméng gob. Bang kaméng gob mah hubungan tanyoe ngon gob dia keurak teungoh. Nyoe seumayang, panggilan daripada Tuhan kepada hambanya. Hubungan seorang abdun kepada Rabbun. Hubungan seorang makhluk, ka dipeuceuramah pancuri lam tamah. Ai meunyoe lagèe nyoe pancuri rasa lôn, oh, roh ikheun dek ngon ni. Ilôn bang seulama udép lôn hantom kuteumé pancuri seusaleh bang, bang. Bang, oh saleh bang. Pancuri saleh nyang keu bang. Seumayang. Tanyoe teungoh takheun keu gob, duek ramé-ramé lam pèe keudè kakak, duek nyan. Teungoh mangat takheun keu gob. Tanyoe meunyoe hana takheun keu gob, cak hana mangat até tanyoe, ci oh keu gob mangat. Hana nyoe. Teungoh takheun keu gob. Watèe nyan, teudeungoe su azan, peugah bak ngon tanyoe, peugah bak ngon tanyoe. Po, po seumayang lé. Bèk ka sambong lé ceurita untuk po balek bagah-bagah, po seumayang siat lé. Nyoe paih ceurita nyoe. Po seumayang lé. Po, berarti po pajak seumayang, po balek lam teuk bagah ha, na trép ha. Wo, aju ilèe, kemudian lheueh seumayang bagah-bagah, balek lom. Entang toh ceurita tanyoe nyoe. Saudara. Ipo paki lé po kheun keu gob, oh, seumayang, oh, gèt dah daripada kah, ha? Kheun keu gob na seumayang hana? Ah, dong kurak kah, ha? Kheun nyoe, entang dah nyoe. Jadi udép mah beurade, bang. Maka oleh karena demikian, kakak lôn seumayang. Han deuk aneuk tanyoe, bang. Hana deuk aneuk tanyoe meunyoe han tacok péng 200, ha. Hana maté ceukang awak inong tanyoe meunyoe hana cok péng 200, ha. Piléh. Piléh lagèe na droe tanyoe. Gèt nyan jih. Nyoe nyang gura kon nyan doh, meunyoe na seubahagian na jih dicok nyoe, dimat jih, ditarek nyoe, gali gamen mah tanyoe. Ha? Bang, bang, ho bang, gohlom, gohlom nyoe. Ban saboh keuluwarga, kak, kak di rumoh gohlom, gohlom. Na gohlom na nyang trok-trok. Bak lôn dong singoh bang. Padit droe bang lam keuluwarga bang, peuet, abang cok péng 800. 200 sidroe. Alhamdulillah, insya Allah, enteuk bang woe, enteuk bang peugah bak kak, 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 enteuk bak kah nyoe tom. Gèt bang. Lhèe uroe lé nyan trok marung laén bang, ho bang, hana lom. Jih ka abéh. Kon meugeulanteue dah. Allah ya Karim. Bèk lagèe nyoe bang. Bèk lé. Taki cit tanyoe jinoe Teungku, supaya glah di akhirat singoh Teungku, watèe meumiléh seumayang istikharah tanyoe. Seumayang istikharah tanyoe. Nyoe peumimpin tanyoe di nanggroe tanyoe, umpama presiden tanyoe, soe nyang paleng gèt, nyang terbaik untuk jadi peumimpin tanyoe. Talakèe tulông bak Allah Taala, soe nyang paleng gèt, peudeuh ya Allah. Soe nyang geupeudeuh lé Allah Taala, nyan top. Walaupun meunurot tanyoe hana paih, nyan ju top. Sabab pakon? Na peutanggung jaweueb di akhirat singoh. Ditanyong lé malaikat, sabab ureueng nyang tapiléh nyoe, bang, apabila dia bermaksiat dengan pangkat dan jabatannya, nanti akan kita pertanggungjawabkan juga pilihan kita itu di hadapan Allah. Nyoe tugaih lôn peugah, boh, nyoe tugaih lôn peugah. Awak nyoe malam nyoe patéh jeuet han jeuet. Patéh jeuet han hana masalah. Ilôn untuk glah lôn di padang mahsyar singoh.